Oke teman-teman, sekarang saya akan memperagakan bagaimana caranya membuat kopi enak pakai biji kopi terbaik dan menggunakan ini. Tahu nggak namanya ini? Ini hand coffee grinder. Jadi biji kopi kita masukkan ke sini, nanti kita giling pakai alat ini. Oke, nah kopinya keluarnya di sini sudah berbentuk bubuk kopi. Oke kan? Oh iya. Sekarang langsung saya praktekin ya teman-teman. Kopinya saya pakai espresso, bukan kaleng-kaleng. Ini kopinya masih kopi bubuk, kopi biji kopi asli, ya kan? Wangi guys, wangi guys. Ini biji kopinya, kita masukin biji kopinya kira-kira 10 gram ya. Cukuplah 10 gram buat satu gelas kopi nikmat. Lagi ya, 10 gram. Ini masukin di atas ini kita tutup. Handle-nya kita pasang. Oke. Ini kita giling perlahan sampai berasa kerasnya si biji kopi. Ini dia digiling di dalamnya. Jadi di dalamnya itu ada alat kayak pisau puter gitu, kayak blender, tapi ini kita putar manual pakai handle ya, sampai kira-kira udah agak halus semua. Putar 2-3 menit lah. Putar 2-3 menit, putar. Jadi biji benar-benar digiling. Oke guys, ini udah agak enteng diputarnya. Dan gua rasa udah nggak ada biji kopi lagi yang semuanya habis, semuanya nggak ada sisa di dalamnya. Putarannya tuh jadi enteng guys kalau udah jadi bubuk semua. Nah ini turun semua di wadah penampungannya, ya gak? Keren kan? Oke, tinggal ya, kita ngopi guys. Lu bisa tambahin gula sesuka lu, oke? Thank you guys.